السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الثانوي. النهاردة إن شاء الله هيكون ميعادنا مع يونت 7 الوحدة السابعة والوحدة في الفصل الدراسي الثاني. هنحل أسئلة كتاب المعاصر بالكامل في فيديوهين خاصين بالوحدة السابعة، فيديو الكلمات والاستماع موجود فوق في قائمة التشغيل وفي صندوق الوصف أسفل الفيديو، وفي فيديو شرح قاعدة should و shouldn't و must و mustn't. وبكده النهاردة نكون انتهينا من يونت 1 بالكامل إن شاء الله بعد ما نخلص فيديو الحل بتاع النهاردة. البداية هتكون من بيج 28. We always نحن دائما stay presents in colorful paper اللي هي هدايا أعياد الميلاد في colorful paper يعني ورق ملون. burn يحرق، wrap بنلف أو بنغلف، fix يصلح، research بحث طبعا wrap يعني يلف أو يغلف الشيء. when the is fertile وfertile يعني خصب. the plant is grown in its are healthy بتنمو فيها النباتات بطريقة صحية. لما ايه تكون خصبة growth النمو، pin سلة، blanket بطانية، soil طبعا التربة. bacteria and increase in number in dirty places في الأماكن dirty اللي هي الأماكن القذرة. طبعا كلمة بكتيريا grow grows growing. أنا طبعا عشان ما اتلخبطش كلمة بكتيريا هي اسم جمع، يعني بتعامل معاملة الجمع مش بتعامل معاملة المفرد، يبقى grow. and increase بتنمو بتزداد في البيئات القذرة. In your car you must have a first box to help you if there is an accident. على تركيب اسمه صندوق الإسعافات الأولية اسمه first ايه بقى box؟ طبعا hand class 8 grade طبعا اسمه first aid box اللي هو صندوق الإسعافات الأولية. In summer we don't need as it's not cold. في الصيف احنا مش محتاجين لأن الجو مش بيكون cold يعني بارد. fans مروحة، blankets بطانية، clothes ملابس، water مية طبعا، blankets يعني اللي هي بطاطين. This ambulance stations محطة الأمبولانس سيارة الإسعاف provide بتزودنا ب good service خدمات. bedding emergency غطاء فراش، طوارئ hygiene الصحة العامة، grows اللي هو النمو طبعا بتقدم لنا emergency يعني طوارئ، خدمات الطوارئ. He is a good person هو شخص جيد. He encourages me all time. At all على الإطلاق. Unfortunately لسوء الحظ. never أبدا. at least تركيب معناه على الأقل هو بيعمل إيه، بيشجعني طول الوقت. The into this medicine shows it has dangerous side effects. النقط اللي في الدواء ده بتقول إن هو ليه آثار جانبية خطيرة. burning اقتراح، cure علاج، research البحث، pressing النفس طبعا research. An ambulance took the injured man أخذت الرجل المصاب to the nearest hospital لأقرب مستشفى. An ambulance immediately على الفور أو في الحال. angrily بغضب، مثلي يعني يفوت شيء، أو miss يعني اللي هو فوضوي، dirtly بقذارة طبعا immediately. Our hand has to be emptied regularly لازم تتفرغ أول بأول to stop bacteria from increasing. إيه اللي لازم نفرغها على طول؟ email. environment البيئة. pin اللي هو دبوس، pin اللي هي السلة علشان ما تبقاش مستوطن للتلوث البيئي. page 29. No one is allowed to shout at others in our house. مفيش حد مسموح له ان هو يصرخ في حد تاني في البيت ده. It's a family ودي بالنسبة للفاميلي عايزين طبعا قواعد عائلية. رول قاعدة، رولر حاكم، رول يقوم به، ممبر عضو طبعا رول. It's a good health habit عادة صحية ان احنا change the at least every week تتغير على الأقل كل أسبوع. bed سرير، bedding اللي هو الفراش، blanket البطانية، growth النمو طبعا bedding. The R in the abbreviation CPR stands for ال R بيرمز لإيه؟ stand for يعني يرمز. restoration التخزين، reclamation الاستصلاح، reciation اللي هو الانعاش، reproduction إعادة الإنتاج طبعا CPR اللي هي reciation الانعاش الرئوي. Which of the following means اللي من دول معناه the things that you should and shouldn't do ما يجب أن نفعله ولا نفعله in a particular situation في موقف معين اللي هو افعل ولا تفعل. does and don'ts اللي هي الأوامر والمحظورات. do and does. pros and cons اللي هي المزايا والعيوب. ups and downs طبعا does and don'ts اللي هي الأوامر والمحظورات، افعل ولا تفعل. An injured person needs help most. الشخص المصاب يحتاج help most. surprising مفاجئ، strange
غريب. separate يفصل. medical طبعا محتاج رعاية طبية. when the children play in the room لما الأطفال بيلعبوا في غرفتهم it becomes بتبقى إيه الأوضة proper مناسبة. messy فوضى. irregular منتظمة. soapy مليء بالصابون طبعا messy بتبقى فوضوية. don't keep food in the kitchen because it helps bacteria grow لا تترك الكيب food waste بقايا. preservatives يحفظ. cleaners نظافة أو plaster اللي هو اللاصق الطبي. طبعا الويست اللي هي بقايا أو فضلات الطعام. These people need much help الناس دي محتاجة مساعدة because that has destroyed their house completely دمرت المنزل تماما. bacteria dust infection fire طبعا اللي دمر البيت الفاير اللي هو الحريق ولا العدوى ولا التراب ولا البكتيريا. dust in the air makes me الهواء أو التراب اللي في الهواء بيجعلني smile أبتسم. play ألعب. cough يكح. laugh يضحك طبعا cough. bacteria are things كائنات حية. alive living responding painful طبعا living things يعني كائن حي. he felt pain in his stomach شعر بألم في معدته because of harmful type of بسبب نوع مضر من أنواع wrapper bacterial طبعا نوع سيء من البكتيريا دي الادجكتيف معناها بكتيري. وطبعا wrapper اللي هو الورق نفسه. وطبعا wrap الفيرب اللي هو يلف. he felt pain in his stomach شعر بألم في معدته because of not infection عدوى بكتيرية اللي هي bacterial. I suffer from أنا أعاني من النقط أو أعاني من نقط to the smell of perfume من ريحة البرفان. عندي حساسية من هذا النوع. dust تراب. dusty مليء بالتراب. allergy حساسية. allergic اللي هو الحساس الصفة طبعا allergy. I suffer from being not to the smell of the perfume طبعا هنا هتبقى allergic اللي هو الصفة اللي هي حساس allergic. 2 The police had to الشرطة لازم people from the area near the burning factory الشرطة لازم تعمل ايه للناس بالقرب من المصنع المحترق. evacuate يعني يجلي يعني يبعد السكان. evacuation اللي هو الإجلاء نفسه النون. respond يستجيب. response يعني إجابة. طبعا had to محتاجة مصدر يبقى evacuate يعني يجلي. الصفحة اللي بعدها page 30. The police found that the of people from the area near the burning factory necessary ضروري. عايز هنا the نقط evacuate يجلي ولا evacuation الإجلاء نفسه ولا respond يرد response طبعا evacuation اللي هو الإجلاء أو اللي هم ياخدوا الناس ويبعدوهم. which suffix أيا من دول suffix دول turning the noun soapy أي من النهايات دول بتخلي كلمة soap اللي هي صابونة تحولها الادجكتيف لصفة. soap soapity sopping ولا soapic ولا soapy طبعا اسمها soapy يعني صابوني. when we returned home after 2 months لما رجعنا البيت بعد شهرين everything was مليء بالايه dust تراب. dusty مليء بالتراب. allergic طبعا dusty. when we returned home after 2 months everything was covered in كان مغطى ب everything was covered in كل حاجة طبعا كانت متغطية بالدست اللي هو التراب. my son doesn't to this antibiotic and his temperature is still high يعني ما زالت مرتفعة. evacuation response لم يستجيب عشان doesn't مصدر يبقى respond. my son doesn't show any to this antibiotic and his temperature is still high ودرجة حرارته لسه مرتفعة. evacuation response طبعا لم يظهر أي استجابة هتبقى response. كل بعدها بيقول لي which of the following prefixes أي من البدايات الآتية عكس suffix turn the verb sleep into an adjective. ايه اللي يتحط قدام كلمة sleep هنا prefix يعني في المقدمة هنا يحولها لصفة. unsleep asleep resleep non-sleep طبعا asleep يعني نائم. smoking puts your health in التدخين بيعرض حياتك ويضعها in dangers معرض لخطر ولا in dangerously طبعا in danger بيخليها في خطر. smoking is for your health in dangerously is خطير على الصحة يبقى is dangerous for your health.
smoking your health التدخين بيعمل الصحة بيعرضها للخطر. in dangers danger ناقصة in dangers dangerously طبعا in dangers. danger and safety الخطر والأمان دول means معاني meaning معنى synonym فيهم ترادف antonyms فيهم تضاد طبعا antonyms فيه تضاد. I know that the baby is asleep أنا عارف إن الولد في النوم when he regularly and deeply. bareness barenet press presses طبعا لما كان بيتنفس presses. I know that the baby is asleep when his is regular and deep النفس بتاعه pernet يحرق ويحترق مضارع وماضي press presses طبعا his press اللي هو النفس بتاعه. wrap and cover يغطي وغطاء are opposite عكس meaning ولا synonym ولا antonym طبعا في synonym بينهم وبعضهم يعني فيه ترادف. بعد كده برضو choose بس بطريقة الامتحانات الجديدة اللي هي choose the 2 correct answers out of the 5 options given. في 5 اختيارات هنختار 2. He pressed on his hand to warm them. pressed on his hand to warm them يعني هو أطلق الهواء في إيده يعني بينفخ في إيده عشان يدفيهم. Which two of the following give the same meaning of the verb press in the sentence. هنا press معناها بينفخ فيه. inhaled يستنشق exhaled اللي هو يطلق زفير blow air out blow air in ينفخ فيه press طبعا exhaled و blow air in يعني هنا بيؤدي نفس المعنى اللي هو النفخ فين في الإيد. Page 31 I to penicillin I am an allergy I am allergic I have allergic I have an allergy I am allergically طبعا أنا ضد الحساسية I am an allergy to penicillin عندي حساسية من الأنسولين و I am allergically to pencil أو بنسلين للحساسية. The pen is full I will eat at once بمجرد ما كده أنا هعمل لها إيه empty fulfill fill evaporate evacuate يبقى أنا هفرغ السلة empty fill. Scientists are still العلماء ما زالوا a new COVID-19 vaccine researching on doing research into researching onto C و D طبعا C doing research into researching onto الاتنين دول مظبوطين يبقى E مظبوطة و C برضو اللي هي doing research into. When the surface of something is not clean لما السطح يكون مش نظيف we cannot eat احنا ممكن نعمل له ايه dusty dust يزيل التراب move dust on remove dust from dustly طبعا we can dust احنا ممكن نزيل التراب وممكن remove dust from. we can use blanket for احنا ممكن نستخدم البطانية من أجل. cooling our bodies burning our bodies keeping us warm نحافظ على warm putting out fire نطفي بيها الحرائق برضو مظبوطة making fire نشعل النار. a palm tree النخلة can grow to 10 meters ممكن تصل ل 10 متر. the verb grow الفعل ده here can be replaced by ممكن نشيله ونحط مكانه ايه become taller plant يزرع نبات become a plant يصبح نبات increasing in size يزداد في الحجم exist طبعا يزداد في الحجم become taller يصبح أطول. I am waiting for you respond you response you to respond you respond your response أنا مستني الإجابة بتاعتك يبقى I am waiting for you to respond مستنيك إن أنت ترد عليا و your response يعني استجابتك. you need someone to أنت محتاج حد. what the Japanese minister is saying الوزير الياباني بيقوله. eat evacuate interpret يفسر transport translate محتاج حد يفسر اللي بيقوله أو translate يعني يترجم اللي بيتقال ولا تنفع يساعد ولا يجلي ولا ينقل. I am sorry but the manager is not available right now أنا آسف المدير مش متاح. This means the manager may be ده معناه إن المدير ممكن يكون busy مشغول تنفع. engaged يعني برضو مرتبط أو مشغول. obtainable accessible free طبعا A و B. هننتقل للجزء الخاص بالجرامر ب 38 وبرضو القواعد مشروحة في قائمة التشغيل وفي أسفل الفيديو في صندوق الوصف. نختار كده الجزء الثاني أو جزء القواعد هنلاقيه مشروح should و shouldn't و must و mustn't. درس سهل خالص. passengers الركاب cross the crossroads
in their cars when the traffic light is red. لما تكون الإشارة حمراء المفروض الركاب ought to يجب، mustn't ده حظر ومنع، must لازم، should طبعا ما ينفعش يعبروا لأن الإشارة حمراء. you should احنا قلنا ان should و shouldn't بيبقى بعدها بالمصدر، ممكن be والتصريف الثالث لما تكون الجملة باسف. انت لازم الخضار والفاكهة، طبعا دي جملة عادية خالص، should والمصدر. شوفوا عمل ايه بقى الجملة رقم 3. جاب الفيجيتابلز هنا يعني بدأ بالمفعول. احنا قلنا لما نبدأ بمفعول تبقى should be والتصريف الثالث. wash be washed to wash washing طبعا be washed. الخضروات يجب أن تغسل before you cook them. Big 39. You must your mother with the housework. must يبقى ده مصدر يبقى help your mother. Your mother must مامتك لازم with the housework تساعد، هنا بقت passive يبقى your mother طبعا هتبقى must be helped يجب أن يتم إيه مساعدتها must be helped. You smoke in the petrol station. في البترول ستيشن ينفع ندخن، طبعا ده حظر ومنع mustn't. You go to the pyramids تروح الأهرامات. When you are in Giza it's great. ده طبعا هنا بيعمل suggestion، ومين اللي بتقترح؟ هنا مديني mustn't و shouldn't لا، يا must يا should. اللي بتستخدم في suggestion في الاقتراح طبعا مين should. You leave pieces of food تسيب طعام dirty dishes أو أطباق قذرة lying around حوالينا they will attract flies. الحاجة دي اللي حوالينا دي ينفع نسيبها؟ يعني دي حاجة should طبعا لا، mustn't ought to must طبعا الحاجات دي المفروض mustn't. You drink any coffee. It's not good for your weak heart. مش جيدة لقلبك. اوكي دكتور، نصيحة من شخص مقرب أو من دكتور بنستخدم should ولا must؟ mustn't shouldn't must و should. drink any coffee نشرب قهوة يبقى طبعا دي mustn't لا يجب أن. It's dangerous to drive so fast. من الخطر ان انت تقود بسرعة كبيرة. You not drive a bit slowly. تقود ببطء. You shouldn't, you ought, you mustn't, you should. طبعا هنا دي المفروض لازم بينصحوا ان انت تقود ب slowly يعني ببطء. ought بيجي بعدها to لو في to ماشي. You lies son. انت تكذب يا ولدي. lies يعني يكذب. Shouldn't be telling, mustn't tell, should tell, must tell الكذب mustn't tell lies. يجب ألا نقول كذب. I not obey my parents all the time. obey يعني يطيع. mustn't don't have to لا يجب أن مش لازم أطيعهم. must I'll have to طبعا must. to drive a car عشان تقود سيارة أو لكي تقود سيارة. الواحد not get a license first الرخصة. mustn't must shouldn't should. must و should يجب ويجب. طيب هو ده في اختيار ان احنا يكون معانا رخصة ولا الرخصة لازم؟ رخصة لازم، ما ينفعش نمشي من غير رخصة، يبقى دي قواعد وقوانين يبقى must. You look tired يبدو عليك التعب. You look tired. I think you not a few days off. ان انت تاخد اجازة. must be taken ده passive. mustn't take يجب ألا، الاتنين دول ما ينفعوش. shouldn't take ولا should take؟ طبعا should take لازم تاخد لك كام يوم اجازة. You not in that river. انت not في هذا النهر. It's full of crocodiles. مليء بالتماسيح. must swim لازم تعوم. shouldn't be swim دي passive. mustn't swim should swim طبعا you mustn't swim يجب ألا تعوم في هذا النهر. It's a really great book. يا له من كتاب رائع. You not read it once. هنا بيقترح أو soon. shouldn't mustn't must be should طبعا المفروض تقرأ على طول يبقى should. ندى you play in the street. okay mom. حاضر يا ماما. should must mustn't ought to طبعا mustn't عشان اللعب في الشارع مش كويس. students come to school on time. يجوا المدرسة في الوقت المحدد. must should mustn't shouldn't طبعا should نصيحة، طبعا هنا مش مخيرين عشان لو ما جوش في الوقت المحدد ممكن ينطردوا يبقى must. Sally is getting fat. أصبحت تزداد في الوزن. she eat too much rice. رز كتير، تاكل رز كتير. has to must should shouldn't طبعا shouldn't eat much rice. تاكل رز كتير يجب ألا. If you are in Egypt لو انت في مصر you not attend يعني يحضر my wedding حفل زفافي you are my closest friend. هنا طبعا الجملة واضحة انها دعوة قوية جدا. should must shouldn't mustn't دعوة قوية والحارة must. Before you go to the dentist قبل ما تروح لطبيب الأسنان you not brush your teeth.
تغسل أسنانك. ought بتاخد to. shouldn't لا يجب. should mustn't طبعا should. 1. الإنسان talks so loudly in the school library يتكلم بصوت عالي في مكتبة المدرسة. must mustn't should shouldn't هينطرد طبعا mustn't. 1. climb trees it's dangerous يتسلق الأشجار إنها خطيرة. should must ought not mustn't طبعا mustn't. You use your mobile phone while you are driving تستخدم الموبايل. the law says so القانون بيقول كده. should mustn't must shouldn't طبعا mustn't use the mobile عشان دي قانون القواعد. you drive too fast even you are in a hurry تقود بسرعة حتى لو انت مستعجل. mustn't need to must should طبعا mustn't يجب ألا. علي is very tall طويل جدا. he play basketball. shouldn't should can't should هنا بيقترح should. you eat any food that smells bad it's harmful ده مؤذي أو مضر. must mustn't should shouldn't mustn't عشان مؤذي. I am taking an early train tomorrow هاخد قطر بدري بكرة. I not drink too much coffee أشرب قهوة. should must mustn't need to طبعا ده إلزام داخلي يجب ألا بيكلم نفسه. you drive more than 60 km per hour along the city streets it's against the law ضد القانون وطالما ضد القانون يبقى حظر ومنع يبقى mustn't. you check the weather تشوف الطقس forecast النشرة الجوية before you go camping قبل ما تروح تعمل camping. shouldn't should mustn't might طبعا should لازم. عندي نصيحة عشان حد هيروح يعمل تخييم. بعد كده بيقول لي you not the car you are starting to lose control بدأت تفقد الكنترول اللي هو التحكم في السيارة. you should stop you must stop should be stopped must be stopped طبعا you must stop دي ما فيهاش نصيحة لأن خلاص كده ممكن يموتوا. the car السيارة you are starting to lose control. shouldn't stop mustn't stop should be stopped must be stopped طبعا دي passive السيارة يجب أن توقف يبقى must be stopped. you them yesterday now it's too late خلاص بقى متأخر. should call يجب أن تنادي. should have called كان لازم عشان yesterday. shouldn't have called shouldn't call طبعا دي ودي مضارع جملة ماضي يبقى يا دي يا دي. أشوف المعنى. should معناها كان لازم يعمل وما عملش دي معناها عمل شيء لم يكن ضروري يبقى should have called كان لازم تنادي عليهم it's too late. it's advisable to do exercise من الأفضل أنت تتمرن. you not have an operation مكنش هتعمل عملية. shouldn't should mustn't don't have طبعا don't have محتاجة to يبقى you shouldn't have an operation. do you think I can cycle on the pavement هل أنت تعتقد أن ممكن أقود على الرصيف. no you must mustn't should aren't طبعا no you mustn't لا يجب أن. page 41 صفحة 41 if you want to get high marks لو عايز تجيب درجات عالية study hard it's a إنها ضرورة. a should ولا advice ولا a must ولا ought طبعا اسمها it's a must أو a necessity. haven't they given you the money back yet هم مرجعولكش الفلوس لسه. they not it last week. they should have done shouldn't have done should do shouldn't do ماضي بقى دي طبعا they shouldn't have done أو they should have done كان لازم يعملوا كده الأسبوع اللي فات. عمرو كان رجعها لك من الأسبوع اللي فات. you know the second project المشروع التالي before you finish the first one completely. you shouldn't start should have started shouldn't have started الجملة ماضي طبعا انت ما كانش لازم تبدأ في الموضوع التاني قبل ما تخلص الأولاني يبقى shouldn't have started. I am really tired أنا تعبان. you not to bed earlier last night كان لازم تنام بدري بالأمس. should go shouldn't go طبعا الاثنين دول مضارع. should have gone ولا shouldn't have gone طبعا should have gone. I am often tired during the day على مدار اليوم أنا تعبان. you not to bed earlier should go shouldn't go should have gone shouldn't have gone طبعا الجملة مضارع you should go to bed earlier. it would be not to go on smoking it would be advisable it would be better it would be sensible it would be insensible ان انت تذهب او يعني تدخل في التدخين. insensible يعني حاجة مش عاقلة ولا حكيمة عشان دي حاجة مش كويسة. my advice to you friends with bad people is to make isn't to make is to be made isn't to be made طبعا نصيحتي ليك isn't to make ما تعملش صداقات مع الناس الباد. I am your boss أنا المدير بتاعك. you not leave without any permission أو my permission يعني إذن
مش مسموح لك تمشي من غير إذني. You have to, you mustn't, you shouldn't, you must. طبعا you mustn't. You needn't hear. She prefers to depend on herself. Needn't help, to help, helping, to help. طبعا needn't المصدر، يبقى you needn't help. انت مش محتاج تساعدها، هي بتعتمد على نفسها. Which of the following structures، أي من هذه التركيبات is correct، صح و meaningful وليه معنى. You mustn't get up late on holidays. يجب ألا تستيقظ متأخر في الأجازات. ده اللي مش مظبوط. You mustn't get up early on holidays. محظور تقوم بدري في الأجازة. You haven't to get up late on holidays. طبعا مفيش حاجة اسمها haven't to، اسمها don't have. You don't have to get up early on holidays. انت مش لازم تقوم بدري في الأجازات، وممكن تقوم يبقى don't have to، ده المظبوط. I have to wear my uniform to work. لازم ارتدي الزي علشان أعمل. This is a personal obligation، إلزام داخلي. This is a personal necessity، ضرورة داخلية وشخصية. I have no choice، أنا مش مخير. It's up to me، إنه يرجع ليا. طبعا كل دول فيهم خيار، وطبعا الزي المدرسي أو الموحد يبقى I have no choice، أنا غير مخير. You needn't have left early. أنت ما كانش لازم تغادر بدري. احنا قلنا needn't have معناها فعل شيء لم يكن ضروري أن يفعل. فعل ولم يكن ضروري أن يفعل، غير didn't have to، ما عملش. What does this mean؟ أشرف left early، إن هو خلاص كده مشي بدري. أشرف didn't لم يغادر. didn't have طبعا خلاص هو مشي بدري. You mustn't smoke، يجب ألا تدخن in petrol station. It's a rule، قاعدة. It's a personal obligation، إلزام داخلي. personal freedom، حرية داخلية. It's advisable، من الأفضل طبعا ده rule. You shouldn't have wasted your time، ما كانش لازم تضيع وقتك. This means ان هو ضيع خلاص. ريم didn't لم تضيع، لا طبعا. ريم wasted خلاص ضيعت، دي مظبوطة. The manager was angry، المدير كان غضبان. علي should have come earlier this morning، علي كان لازم يجي بدري، معنى كده ان هو اتأخر. This means علي arrived earlier، جه بدري. had to arrive لازم يجي بعد كده. didn't have أو didn't arrive earlier. needn't have arrived earlier. طبعا didn't arrive earlier يعني لم يصل مبكرا. السؤال اللي بعده filling gaps. Everyone in society، كل حد في المجتمع wants to be safe، عايز يبقى في أمان. successful and happy، ناجح وسعيد. so not is necessary respect the law. so is necessary اسمها it's necessary، من الضروري to respect the law، نحترم القانون. rules القواعد not be followed مبنية للمجهول، يبقى must be followed. never do anything not them، ما تعملش حاجة ضد كده. ممكن أقول كلمة ضد against. we all face problems، كلنا عندنا مشاكل. now and then to solve a problem you not keep quiet، لازم تتحلى بالهدوء. ممكن must وممكن should. it's desirable، من الأفضل to think carefully before قبل you decide، قبل ما أنت تقرر. it's advisable، إنه من الأفضل to be in a hurry، يبقى not to be in a hurry، من الأفضل أنت ما تستعجلش. schools have rules، المدارس لها قواعد. students and teachers، المدرسين والطلاب. not be in time، لازم يجوا في الوقت المحدد، يبقى should be on time أو must be أفضل كمان. must be in time not school for school، مدرسة. the school uniform must not worn، الزي المدرسي لازم يرتدى، مبني المجهول. it's not to break these rules، طبعا ممكن أقول it's banned، إنه من المحظور. أو it's forbidden، إنه من المحظور to break these rules، إن أنت تكسر هذه القواعد. page 43. I went shopping yesterday، تسوقت. when I returned home mom said I should، ماما قالت إن أنا لازم not bought cheese، I should have bought، كان لازم أشتري جبنة. as we didn't have، إحنا لم نفعل ذلك. as we didn't have any، ما كانش عندنا أي cheese. she said، هي قالت I not have bought bread because my father already bought، يبقى I shouldn't، هي قالت إن أنا ما كانش لازم أجيب خبز لأن my father، لأن بابا اشترى خبز، يبقى had already bought.
Sama wants to study medicine. عايزة تدرس طب at university في الجامعة. She not study hard. She should أو she must study hard. At secondary school في المدرسة الثانوية not get high marks to get high marks. She not waste her time. She shouldn't. يجب ألا أو she needn't. She also needs هي أيضا تحتاج have a plan أو a time plan يعني خطة لتنظيم مذاكرتها. page 46 translation. Sleep is that golden chain يعني سلسلة ذهبية that ties health تربط الصحة and our bodies together معا. without it بدونه you will be mentally عقليا and physically وبدنيا أو جسديا diseased diseased تصبح مريضا. همليكوا كده هنقول إن النوم هو تلك السلسلة الذهبية التي تربط الصحة وأجسامنا معا وبدونها سوف تكون مريضا عقليا وجسديا. وبدونها سوف تكون مريضا عقليا وجسديا. تاني جملة one's health صحة الإنسان is not valued till لا تقدر إلا لما بيجينا sickness comes المرض بيجي. once you are ill بمجرد ما بنمرض you will suddenly realize سوف تدرك أو تعرف that you have lost everything valuable هتعرف إن ضاع منك كل حاجة. يبقى ممكن نقول لا يدرك الشخص قيمة الصحة حتى يأتيه المرض. سوف تدرك فجأة suddenly هتعرف فجأة أنك فقدت كل شيء ذات قيمة أو ذي قيمة. سوف تدرك فجأة أنك فقدت كل شيء ذي قيمة. 3 he who has health من لديه الصحة has hope عنده أمل and he who has hope ومن لديه أمل has everything يملك كل شيء. being unhealthy إن أنت تكون صحتك مش كويسة makes you hopeless بلا أمل and you lose everything as a result وهتفقد كل شيء كنتيجة لذلك. نكتب كده من لديه صحة لديه أمل ومن لديه أمل لديه كل شيء. فعندما تفقد أو فعندما لا تكون بصحة جيدة تشعر باليأس وتفقد كل شيء كنتيجة لذلك. page 47 قبل إقامة أي مشروع يجب أن نراعي الحفاظ على البيئة من التلوث وذلك حتى نحمي أنفسنا والأجيال القادمة من الأمراض الخطيرة. من المهم جدا الحفاظ على معايير النظافة الشخصية والعامة في الأماكن العامة مثل المطاعم والفنادق وكذلك المستشفيات والمدارس. عليك أن تكون حريصا لأقصى درجة بشأن الطعام الذي تأكله والماء الذي تشربه فكما نعلم جميعا الوقاية خير من العلاج. ودي مجموعة كلمات مهمة جدا. يلا كده أبدأ أكتبهم بالإنجليش معاكم تساعد بعضينا. يلا هنقول كده في أول واحدة before setting up any project we must take into account the preservation الحفاظ of the environment البيئة طبعا from pollution اللي هو التلوث to protect لكي نحمي ourselves أنفسنا and future generations اللي هي الأجيال from serious disease اللي هي الأمراض الخطيرة. تاني جملة معانا it's very important إنه من المهم to يحافظ ممكن نقول maintain
personal يعني شخصي. an عام يعني public hygiene اللي هي النظافة العامة. standards in public places الأماكن العامة such as مثل restaurants اللي هي المطاعم and hotels والفنادق as well as بالإضافة hospitals المستشفيات and schools اللي هي المدارس. 3 you have to be extremely careful طبعا يعني حريص أو حذر about the food الطعام you eat and water you drink as we all know كما نعرف prevention اللي هي الوقاية أو المنع is better than cure اللي هي الوقاية خير من. ودلوقتي وصلنا لاختبار يونت 7 اختبار الوحدة السابعة بيج 49 هنختار 2 من الخمسة. you can give clean give advice give first aid give angry. طبعا اللي بياخده هنا نصيحة advice بالسي دي ينصح طبعا الفعل وfirst aid اللي هو صندوق الإسعافات. I visit my grandmother أنا زرت جدتي once a week and week every week both طبعا once a week once every week مرة كل أسبوع. بالي choose you can't meet the manager today مش هينفع تقابل المدير النهاردة because he is not possible available separate acceptable طبعا مش متاحة ومش فاضي available. He used a sharp knife to not the onions استخدم سكينة حادة عشان يعمل chop يقطع warn يحذر kill يقتل damage يدمر طبعا يقطع يعني chop. Hygiene reduces the of being ill النظافة العامة بتقلل نقط كونك مريضا. Help يساعد link يربط possibility إمكانية suggestion اقتراح possibility. I believe that you say أنا مصدق أنت بتقوله because I not you hate you doubt you بكرهك بشك distrust ما عنديش ثقة trust you طبعا علشان أنا بأثق فيك. My sister wears أختي ترتدي when she does the washing up to protect her hands socks شراب gloves قفازات slippers شبشب bottom قاع gloves. Not is top layer of earth القشرة الخارجية من الأرض أو العليا is which plants grow التي تنمو فيها النباتات. floor أرضية soil تربة rock صخرة stone حجر طبعا soil. drivers القائدين traffic rules قواعد المرور must be broken passive must break لازم يكسروا mustn't be broken mustn't break يا طبعا mustn't break يجب ألا يكسروا قواعد المرور. traffic rules قواعد المرور must be broken يجب أن تكسر must break يجب أن تكسر ده معلومة جملة مجهولة mustn't be broken must break طبعا mustn't be broken يجب ألا تكسر. you not try playing tennis it's a great game نصيحة أو suggestion اقتراح. shouldn't should mustn't ought not to طبعا should. you drive at 130 km/h it's illegal ده مش قانوني أو غير شرعي أو against the law محظور وممنوع يبقى shouldn't want don't mustn't طبعا mustn't. you park here because the signs say no parking must mustn't should can طبعا you mustn't park here يجب ألا تركن هنا. Page 50 صفحة 50
We not invite the Aymans to our party. العيلة they are nice people. عيلة أيمن هم ناس nice. عيلة لطيفة. Must, shouldn't, mustn't, won't طبعا must. بعد كده filling gaps. Health is the most important thing to all people. أهم شيء لكل الناس. Not keep healthy يبقى to keep healthy لكي تحافظ على صحتك. You not follow طبعا should follow يجب أن تتبع not rules the rules of hygiene النظافة العامة and sensation. It's a to avoid germs and bacteria طبعا it's a must. وفي كلمة تانية بتساوي a must اللي هي necessity إنها ضرورة إن أنت avoid germs and bacteria الجراثيم والبكتيريا. دلوقتي وصلنا comprehension القطعة. هقرا القطعة معاكم نشوفها كده بتتكلم عن ايه وهسيب لكم الأسئلة بتاعتها في الكومنتس في التعليقات. أتمنى تجاوبوا على الأقل تشوز الاختيارات. Computers are used very extensively in the world today. بطريقة قوية جدا في العالم. Nearly everything we do in the modern world تقريبا كل حاجة is helped or often controlled by computers. الكمبيوتر بيتحكم في كل شيء. Computers are far more efficient than human beings. بيثبت كفاءة أكتر من الإنسان and they have very good memories وذاكرة قوية and can store huge amount of information كميات رهيبة من المعلومات. In addition to that بالإضافة لذلك computers can do calculations in a fractions of time في جزء من اللحظة and can do many of the things we do but faster. بتعمل حاجة احنا بنعملها بس بسرعة and more accurately وبدقة. This is why computers are widely used nowadays وده سبب زيادة استخدام الكمبيوتر في الأيام الحالية. Computers are used in many fields في مجالات كتيرة such as the field of health في مجال الصحة the field of crime في مجال الجريمة and the field of arts الفنون and science والعلوم. In the field of health على سبيل المثال في مجال الصحة we use computers a lot in medicine nowadays. With the help of computers بساعدة الكمبيوتر doctors can keep بيقدروا يخزنوا عندهم patient records سجلات للمرضى on a computer and any information about the patient وأي معلومات عن المريض can be obtained quickly and easily نعثر عليها بسرعة وبسهولة. Besides بالإضافة لكده working out what is wrong ومعرفة ما الخطأ with the patient or the best treatment وأفضل علاج to give him or her. In the field في مجال of crime الجريمة with the new national police computer we are now able to find out details of car ownership صاحب السيارة and driving license in no time. في وقت قصير جدا ممكن نجيب بيانات رخصة القيادة. In the field of science في مجال علوم computers are generally associated with the world of science مرتبطة بعالم العلوم and math والرياضة history والتاريخ and literature والأدب. You tell the computer which subject you are interested in. أي مادة أنت مهتم بيها and it supplies you هو بيزودك with information in seconds. بيزودك بالمعلومات في seconds يعني في ثواني قصيرة. نشوف كده التشوز. حاولوا تأكدوا من إجاباتكم. Computers help doctors بيساعد الدكاترة في إيه تحديدا؟ Keep records, examine patients. Keep records and examine patients. Keep health طبعا بنسجل وبنفحص المرضى. This text seemed to have been written. النص ده زي ما يكون كتب. The increase in the use of the internet after بعد زيادة استخدام الإنترنت with خلال along with ولا before طبعا قبل لأن مش جايبين طبعا حاجة عن فيسبوك الواتساب والكلام ده كله. Page 51. What is the difference between man؟ إيه الفرق بين المان and computer and doing calculations في حل المسائل؟ man is faster الراجل أسرع وأدق. computer is faster and more accurate الكمبيوتر أسرع وأدق. الكمبيوتر is less أقل. man is faster الإنسان أسرع لكن أقل. طبعا الكمبيوتر أسرع وأدق طبقا للقطعة. Which of the following words from the passage is the antonym ضد أو عكس كلمة lose؟ يخسر obtain يحصل على ويفوز supply يزود associate work out طبعا obtain. Translation الترجمة Health is a crown on the heads of health people that only the sick can see. So make sure this crown remains on your head as long as possible. طبعا crown يعني تاج وhealth يعني الصحة يبقى ممكن نقول إن الصحة تاج على heads of healthy people يبقى رؤوس الأشخاص الهيلثي اللي هم الأصحاء.
لا يراه the only one sick لا يراه إلا مين سوى المرضى. الناس المريضة بس هي اللي بتحس بقيمة الصحة. لذلك تأكد make sure من بقاء هذا التاج على رأسك لأطول فترة possible ممكنة. بعد كده عندي translate into English. إن وباء إنفلونزا الطيور وكذلك إنفلونزا الخنازير من أخطر أمراض العصر الحديث، وتتطلب مواجهتهما اتباع المعايير الصحية السليمة. ممكن كده نكتبها هنا في الجزء الأخير هنا نقول bird flu. bird flu اللي هي إنفلونزا الطيور. وباء يعني epidemic، كلمة مهمة جدا كلمة وباء epidemic لأنها دلوقتي طبعا في وباء كورونا فيروس. بالإضافة إلى يبقى as وممكن نقول and as well as swine flu. swine يعني خنزير swine flu are among من بين among بين أكثر من اثنين between بين اثنين the most dangerous أمراض يعني إيه طبعا disease of العصر الحديث modern age أو modern times. وتتطلب مواجهتهما يبقى يواجه ممكن نقول facing them مواجهتهم requires يعني يتطلب proper health standards يعني معايير صحية سليمة. وبكده نكون وصلنا لنهاية يونت 1. بعتذر عن أي خطأ أثناء الفيديو. انتظرونا إن شاء الله في الفيديو القادم هنبتدي نشرح بنفس طريقة يونت 1. عندكم كده في قائمة التشغيل هتلاقوا 3 فيديوهات ليونت 1، فيديو كلمات وفيديو الجرامر وفيديو الحل. مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.